Manis d argaz ssneɣ di Facebook, nemlal di New York yiwwas, wehmeɣ s ubrid i d-yewwi, ama di tektiwin, u leḥmala seg iḥemmel taqbaylit. Nḥemmel-itt ahat nettmeslay kan, on dénonce souvent, meɛna netta iḥemmel-itt s tigawt, yettawi-d ayen i yexdem, d wayen i d-yebder akka merra. Adlis-nni-ines iẓḍa-t am usaru n leḥrir, tiktiwin ttuffugent, tiktiwin même i nekkni i wakken ad nexdem, yerna-yaɣ-id afud i wakken ad nelḥu ɣer zdat s tektiwin i d at-yecban. Xaṭer amennuɣ n wass-a d amennuɣ n tektiwin u d amennuɣ n tigawt, mačči d win n rregmat, mačči d win tadrimt, tikwal tiktiwin ɣelbent tadrimt, neɣ akka? Akka. Dɣa ass-agi d netta i yewwin arraz n tmeddurt neɣ Fugulu i d-tettheggi Tiregwa. Dɣa ass-agi d iseɣ i nekkni i wakken ad as-nefk arraz-agi-nni imi d sponsor n warraz-agi-nni d Yazid Ǧelbib, d netta i t-iṭṭfen azal n 3 iseggasen ayagi-nni. D netta, d aseggas-agi d aseggas wis tlata. Dɣa nefka-yas tagnit i wakken ad as-yefk netta s timmad-is. Tanemmirt a Yazid. Tanemmirt-nwen. Ruḥ a Malika. Tura ilaq ad yi-teǧǧem dqiqa ad ttruɣ cwiṭ bac akken, pour me remettre. Tanemmirt. Teẓriḍ, mi telliḍ d-temmeslayeḍ ɣef yidlis-inek, xaṭer mi nexdem, mi d-nesbedd arraz-agi, nella nettmeslay fell-as, ayen Furulu, atan llan yakk dagi, atan nella, aql-aneɣ nella yakk dagi, aql-aneɣ da mi nemmeslay fell-as. Nekkini d acu, nekkini ma qqareɣ akkagi ɣef amezruy n ddunit, par exemple, aql-aneɣ di Kanada, zemreɣ ad wen-d-ḥkuɣ ɣef Champlain, ɣef Radisson, ɣef Desgroseilliers, d acu xedmen. Nekkini ma qqareɣ ɣef imdanen-agi, ttwaliɣ d imdanen kan. Xas xedmen aṭas. C'est-à-dire, Champlain, d acu yexdem, il a fondé la ville de Québec, mačči ciṭuḥ kan. Meɛna, mi ara teɣreḍ fell-asen, d imdanen kan. D imdanen, xas sbedden aṭas lecɣal. Dɣa nniɣ-d nekkni daɣen nesɛa imdanen deg umezruy-nneɣ ixedmen aṭas. Meɛna, akken i d-tenniḍ, ma d mmten, dayen ruḥen, ulac later. Dɣa nenna-d ilaq ad nesbedd arraz anda medden, nekkni ad nemmeslay ɣef iman-nneɣ. Atan keččini, yella udlis, yakk akken tameddurt-ik, attan tessufɣeḍ-tt-id s teqbaylit. D wagi yesɛa azal ameqqran ɣur-neɣ, i nessaram aṭas ad xedmen am kečč. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen, tanemmirt. Tanemmirt i Tiregwa, tanemmirt-nwen akk tikkelt tis snat i d-yusan. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ iḥulfan cudden-iyi tayersi, ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ, mais cukkeɣ tumnem d akken ul-iw yettfeqfiq tura akka. Donc, bla ma nniɣ-awen-d, ḥulfaɣ d akken, amek ara d-iniɣ tura, ur lliɣ ara akk di tirga belli nekk ad d-awiɣ arraz am waki, parce que nekk mačči d amdan yettarun. C'est-à-dire, ɛeddaɣ ass-agi, akken qqaren les Anglais, from zero to hero. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, necreḥ wul-inu. Arraz-agi d azamul, mais ad d-nini d azamul mačči nekk kan i tmurt-nneɣ. Je le dédie aux prisonniers d'opinion di tmurt-nneɣ. Ilaq ad t-waliɣ tura, mačči kunwi kan i t-iwalan tura. Tanemmirt. Voilà, nekk mačči, nenna-t-id, c'est pas la peine ad nɛawed, nekk mačči d amdan yettnadin idrimen, neɣ yettnadin ad uɣaleɣ une star, neɣ d acu. C'est pour ça, j'insiste nekkini sur le, Aṭas n yimdanen i yeqqaren tu es trop modeste. Nekk, j'y peux rien. Bɣiɣ tikwal ad iliɣ star, ur zmireɣ ara. Ad wen-d-iniɣ kan yiwen, ad d-rnuɣ kan yiwen, après ad ken-ǧǧeɣ ad temmeslayem akken wen-yehwa. Nniɣ-as, mi ara twaliḍ adlis-inu, tafyirt tamezwarut, ad twaliḍ kan, tafyirt tamezwarut i uriɣ maḍi, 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 nniɣ, tadrimt ara d-yessekcem udlis-a, d tin ara yilin i usnerni n yisenfaren n uxxam n tmusni. Ḥwaǧeɣ ara idrimen nekkini. C'est-à-dire, c'est toute la recette ara d-yawi udlis-agi, ad ruḥen pour des projets i tmurt-nneɣ. Yerna wen-d-iniɣ, wa yeqqar ini-t-id, wa yeqqar ur t-id-qqar ara wawal-agi. Chaque fois, yal tikkelt, mi ara yenz udlis, rennuɣ-as si lǧib-inu 5 euros pour financer les projets n tmurt-nneɣ. Llan kra imeddukal i d-yennan, keččini ixuṣṣ-ik uburun. Wid imdanen znuzun bac ad d-awin idrimen, kečč teznuzuḍ idrimen bac ad d-ternuḍ idrimen. Mais c'est pas grave, akkagi d nekk. Awen-d-ɣreɣ, ma ulac uɣilif, teɛyam neɣ awen-d-ɣreɣ cwiṭ? Awen-d-ɣreɣ taki, la première page, mačči la dernière page. Ad ɣreɣ cwiṭ la première page. Acuɣer tira n wedlis-a? Acuɣer s teqbaylit? Kuẓ n yiseggasen aya, kuẓ rebɛa, kuẓ n yiseggasen aya ɣer deffir, lemmer i yi-d-yenna walbeɛḍ belli ad aruɣ adlis yerna s tutlayt-iw, ad ṛwuɣ taḍsa fell-as. Acuɣer? Tamezwarut n tmezwura, imdanen yettarun d imdanen i yeɣran aṭas n yidlisen. Nekk mačči d amdan yeqqaren idlisen. Ad tḥareḍ amek. C'est-à-dire, nekk, je suis pas, ur qqareɣ ara idlisen, nekkini. J'ai pas eu cette culture-là, imawlan-inu c'est des analphabètes, atmaten-inu c'est des analphabètes. Ɣriɣ balak idlisen di lycée, d idlisen n winat, amek i s-qqaren, obligé ad ten-teɣreḍ. C'est pas moi, il faut disserter, il faut disserter sur, amek i s-qqaren akken, le romantisme, le réalisme de Balzac dans le Père Goriot. Je le Père Goriot, mais c'est pas ça qui m'intéresse. Bon, voilà, donc, ur ɣriɣ ara idlisen. C'est pour ça, tira n udlis-agi, tout ce qui est quand même, ẓẓayet cwiya, tidet. Nekk mačči d amdan, yerna tura wessreɣ en plus. D acu kan, d amɣar di leɛmer, mačči deg uxemmem akked unecreḥ. Tis snat, aql-aɣ deg useggas n 2024, nekk ffɣeɣ-d si tmurt-iw tikkelt tamezwarut deg useggas 1970. Tutlayt-iw n tyemmat, tutlayt-iw n yemmat, lemmer ad tt-ḥesbeɣ kra n sswayeɛ-nni i tt-ɣriɣ, ad d-afeɣ ɣriɣ-tt azal n uzgen n wass kan deg uɣerbaz axxam n tmusni. Lebɣi n tira s tutlayt-iw mačči seg wallaɣ i d-tekka, maca tekka-d seg wul. Ihi, kemm neɣ kečč ara yeṭṭfen adlis-a gar ifassen, ur ssutur ara nnig wayen i d-ikkan seg wul. C'est-à-dire, s'il y a des fautes, s'il y a des choses anormales, voilà. Am wakken qqaren wat zik, akken i tt-id-tesseww tderɣalt ad tt-ččen warraw-is. Timura akk yesɛan awanak, sɛant tikadimiyin, sɛant des académies, tikadimiyin neɣ tuddsa nniḍen, d'autres organisations, i iqeddcen ɣef tutlayt-nsent, nutenti s yiman-nsent. Ces organisations, ces académies, nutenti iqeddcen i tutlayt-nsent. Ma di tmurt-nneɣ, d adabu azzayri, un État étranger, i iḍebbiren ɣef tutlayt-nneɣ taqbaylit. Skud tutlayt-nneɣ teqqim d tagujilt, ẓerrben-as-d abrid, ur tesɛi ara amḍebber, dɣa meskint d anhimel kan i tettenhimil ddaw ubrid, nnig ubrid, yerna di tmurt-nneɣ tikwal si taddart ɣer tayeḍ, ad tafeḍ yiwet n tɣawsa tesɛa sin yismawen, ma mačči ugar. Lemmer deg umeslay kan i yella umgarad, ahat mačči d aɣbel ameqqran. Amgarad, c'est-à-dire, ass n wass-a, ma ur nesɛi ara win ara tt-id-organizin, yal yiwen yettaru akken i s-yehwa. Parce que adlis-agi, la première version-nnes i t-uriɣ, ur t-uriɣ ara akka. Uriɣ akken yettmeslay baba d yemma. Après, nnan-iyi-d imeddukal-inu, on va te boycotter, ur t-neqqar ara. Ilaq ad taruḍ akken ttarun l'INALCO. Après, ruḥeɣ ɣer tmurt, nudaɣ-d, amek i s-qqaren, tizrigin, ɛawdent-as tira, selon l'INALCO, C'est pour ça wwiɣ arraz-agi waqila. Donc, gemreɣ ad aruɣ, amgarad donc yella mačči kan deg wawal, mi yella di tira. Yella daɣen gar widak i d-yelhan, mačči, amek i d-nnan, amgarad yella ula di tira, yerna ur yelli ara kan gar yimdanen menwala yettarun akka am nekk. Yella daɣen ɣer widak i d-yelhan deg tutlayt-nneɣ, amedya, imeskaren neɣ imawalen, c'est-à-dire même les dictionnaires, même les lexiques-nneɣ, ad tafeḍ différent. Ad tafeḍ yiwen yettaru s V, wayeḍ s B, wayeḍ yettaru tamurt avec un T, wayeḍ yettaru tamurt avec TH, et cetera. Yal yiwen, aǧu kan tura ad d-wwḍeɣ akken. Ula d isem aɣbalu n tutlayt-nneɣ, tazwawt, yal yiwen yettaru-tt akken nniḍen. Yiwen yettaru taqbaylit s V, wayeḍ yettaru taqbaylit s B, wayeḍ yettaru taqbaylit s TH-nni, et cetera. Yerna yal yiwen yesɛa asfukli-s, yesɛa l'argumentation-ines, yeckenṭeḍ deg-s, yetteḥdiqir ad yessegzu i wiyaḍ d akken d abrid-is i d abrid yessawaḍen ar tatrarit. C'est-à-dire chacun a ses opinions, akken c'est l'option-inu, akken ttaruɣ nekkini, ara ɣ-yawin à la modernité. C'est-à-dire neggra-d quand même dans une situation, parce qu'on n'a pas d'État qui protège notre langue. Donc, ad ilin sin imdanen d imusnawen i sin ur ɛdilen ara, neɣ sin iberdan. Ma llan tlata neɣ rebɛa iberdan. C'est pour ça, lḥedd même deg wayen nniḍen, kečč ɣer di tsertit, parce que xdam, mais parce que xuṣṣent-aneɣ aṭas n ddalil, ur nesɛi ara un juge, parce que timura yesɛan awanak, sɛan des lois. Keččini i iḍelmen, err akka. Mais tutlayt, non, non.